Hey yo, what's up? It's your boy Lester Matthews. Welcome to another amazing episode. Welcome to episode 15. Alright, so man, I'm back. The previous episode I was checking out Mesophil. It's new release. I was checking out Van Rap. I'm gonna check out the Van Rap, but we got Tsonga rap and we got Tsonga rap because niggas are sending. We're sending by his the link, you know. So I'm like, come on, I gotta check it out. Today I'm gonna check out three artists like usual. Like video inga lay too much, ne itlanga boma million hours and whatever. The first artist that I'm gonna be checking out is Malume Kia. Malume Kia. And post a few weeks, I think it's a few days back. The link. It was one of the guys who sent the links. You get what I'm saying? So let me see this. The song that I'm gonna be checking out, Malume Kia, it's one of the latest songs link I send their YouTube. So it's featuring let me see real quick. Featuring Skero B. Okay, Skero B. Alright, so Unzi Endle Yini, featuring Skero B by Malume Kia SA. Skero Production. Skero B. Okay. Many endlile xihoxo ni rhandzile un'wani ni tsandzeka ku ri limita. Se ni endla ti-mistake ni tshamela ro sorry mara ndlela ni ti repeat-a. Hi ku hambi ni mufa ono ni hleketa endzhaku ni endlile yini na. That's nice. Yi chill, no yi nice afro Tsonga afro pop. Okay, I like the mixing too, you know, the origin, the pen, the what, nothing changing. Ambiloko meno ringeta marijuana loko sela uta buya hleketweni uloni tisu tlhela marijuana yo host time will tsame amhleketweni meni endlile xihoxo ni rhandzile un'wani ni tsandzeka ku ri limita. Se ni endla ti mistake. Nice love song, a nice love song. A love song or what? Generally a love song, it's nice. You know? I wish I would like a bass nyana. Oh, you gone. Okay, you gone. Come on, you hands, you know. And take with that set from the what now. Attention, respect, not time, 20%. Okay. Until it was too close, this and even addicted. Mara, Nikumeyini in return. Instead, you talk and you look, I'm shot in ten. Barikomba kutlabela, kuseni misa wena, lesi nothing tell, not the soul, and you plead that every day you tell me one coca, I'm put your ass in the kella, go so wrong on this one, I know my body. Oxygen. Oxygen. Ah, look at oxygen, ne? Aye. Inking a problem. Aye. I know. I'm gonna assume Korea like one e kwela inan verse kwela chorus e be maybe like something in outro nyana. So yeah, Malume Kia, shout out man, this is a nice song. Shout out to Skero B, to dope vocalist, you know, dope. Koba go say addicted now to tune. Leraro hambi munhu va khayimbelela ne lava kunyana ku va na to tune nyana la just go. So and I don't know, I just wish maybe they should have like vanyana. So but it's nice, you know, you are a good vocalist. Malume Kia, shout out, the verse was fire, man. It's like it's It's the type of rap leyi na mina ni yi rhandzaka. Ku na battle rap ta hambana, type of vanhu va rapa ku hambana. Ku na ti-storyteller, i kuma ku xo va ku beni ka message ne, mara there are no rhyming words, ku hava ti-punchline. Ivi ku va na lava ti-punchline ntsena, wa twisisa na? Ivi ku va na yini, na lava va mixaka ku va na ti-rhyme. So loko ku va na ti-rhyme ne, it's nice, it's yi nyiketa feeling le ya hip hop ya khale. I don't know if you guys know it, but shout out to Malume Kia. This is a dope ass song, man. This is a dope song. Song number two that I'm gonna be checking out is okay. So this song, ne, a lot of people are mentioning it, and like I think episode yin'wana leyi nga hindza ni endle a video ni kha ni review this song ya va ri D-Way Gang, and a lot of niggas have been hitting me up, like ni vona la ka ti-comments va kha va ku, "Yo, we need D-Way Gang." Na vona va loko, I think the guys in the crew, I think it's a crew, they're hitting me up like, "Yo, check the song." So they gave me a new link. The song was released, wait, when was it released? One month ago. It was released one month ago. So it's D-Way Gang. It's called Robbery. Nah, it's robbery. I don't know who we are robbing, but it's a robbery. Robbery. Do you guys remember that song though? Robbery. Robbery. All eyes on me. Okay, let me not get sidetracked. Alright, so D-Way Gang, Robbery. Let's go. Yo, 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 the Way Gang, the Way Gang. There's no other way than the Way Gang. D-Way Gang or It's The Way Gang? Respect B.I.G. Alright. Kumera popo robbery, kumera popo roba, roba the bangi robbery, roba the bangi roba. Boy she gombo robbery, boy she gombo roba. Come the money robbery, money roba. What's Steve, I'm doing this shit. Who I be? Nobody. Look at my neck, it's freezing ice. Shake the neck, shake it spice. Don't attempt to pay the price. Va hleketisa vo Roma leswi le Swi swi le Uganda. Yiva driver the vora refa the pin. Comes in up and I pull out the triggers. Coming up picky shit the guy and the dinta she nigga. Like I'm Johnny the giver, just keep on funny honey. I'ma get that dollar money. We smoke the ops and break the shops. I tell the cops, I find out dog. Kore popini ba bona sikisi comedy series ku fa sikire kenya sai twala highway. Come again, we on the way. Izi bafana go fika maskapa roba the bank ni tira xikapa. Oh, roba the bank. Aye. Mora ni fika ni ba bomo khaka va komba xikanza vile ni nghozi va komba majozi vafana va chu va ri xa loya va lava ku xichuva bojangara no fika ni chucha na ya zobora no tiri phezulu. The beat is interesting. Ansama ni ndla music beat ya, so I think it's like mix of drill na yini. Ni khomera bobo mzala, ni famba minkondzo, ni endla mindzilo, ni siya swilondzo, ni vita D fana nda ku ra tona beat drill like D. Actually imagine boo dyiwa mali ya mbunu, ni boxa makhwiri, ni kama maroom bela hands koka ti you. Boxa makhwiri, kama maroom. Mahala boxa xigombo, ndole xigombo, ni famba magomu, ni ka yikona va ganda ganda na munhu akata khuza GR along the way xava hi hindza ra exit way twana siren, this the way. I'm cool like guys side to side. When I place a trigger, ultra instant kwa tu glass and karpana linda wa kustung karpana pringa war malo kona feel to eka buda chavar bude jaro bari. Kuna ti opsa no ngwa metsotso tshama matsolo ku fike the way. D-Way Gang. Aight. Na yetwa. I hears it. I hears it. Interesting song. Interesting song. Man, I don't know. I don't know ku swi fane swi vule ka ku ni swi vule leswi fane swi vule ka video yini, ku sometimes ne ku na swilo swin'wana swi cringe, swi cringe lerero, like ku fana na a ni swi tivi na kombisa yini, mara in this case ne, drill beats ka Tsonga rap ne, a ni swi tivi ku swi twa hi mina ntsena, but ni there is ku hava like ndlela ya good ku khandziya beat ya drill, you get what I'm saying, hi Xitsonga. So it's a little bit, loko track ya kona u yingisela ne, yi va a little bit awkward nyana, so okay, ingaku yo va ku fosteriwe nyana. Drill, it's a melodic. beat, it's a melodic genre. Hambileswi i va ku kha yi rap ni i fanele va kha i flow na beat, gotta be a little melodic. So ni twa nga ku hi Xitsonga ne it's a little bit hard ku vanhu va yi khandziya. So this track ne it's nice. It's not a work song, but it's not that good compared to liya ni kha ni yi yingisela, cause this is like a hardcore drill beat. You see, like the beat yi fast. And then another thing, like I said on the previous video, you guys ne you gotta work on your voices ne, like munhu fanele a kota ku project voice ya yena, yo, I just want give it, I just want ha. You get what I'm saying? Things like that, like voice ya yena yi nga bi, you get what I'm saying? I would suggest maybe stick to like hip hop, you know, the traditional, maybe trap, you know, yeah, the traditional trap beats and all of that, because we know those ones that can the language that you get what I'm saying. But it's a nice song. It's a nice song. I see the potential in it. You get what I'm saying? So shout out to you guys. That's my advice to you. Keep sending me more music. I advise name. Phela mi nga rivali ku loko mu humesa music hi hina ti-fans ku ya yingisela hina. You get what I'm saying? So let us advise you. So shout out to you guys, man. This it's a pretty decent song. It's a pretty decent. So yeah, the third song leyi nga ta mi kha ni check out, it's what is the song? Stop GBV by Nzali B. Okay, this leyiwani then nga ku va track ya message na yitwa, you know, na yitwa, cause and I think I remember the guy loyi a nga yi senda ne, it's only something about a verse with message. So I'm hoping gore it's message it has message. So Stop GBV, Stop Gender Based Violence by Nzali B. Let's go. Hi. Okay. First of all, the beat is dope. I think you know it download. I think I know the guy who made the beat. Check it out. Every day and I report it just because me break the win a chance to me sitting kwalaya report it just because money bread win. That's the problem. You see, kahle ne lexi fanele ku xi endla i ku hi fanele hi dyondzisa vavasati ku just because munhu i bread winner ne, don't let it swi ku vangela pressure. You know, risk it. Take a risk. Twantswa i ya fa hi ndlala ku va i fa hi ku dlaya hi munhu un'wana. You get what I'm saying? So that's a good line. That's a good line. Let's go. Santa Catarina, chance to come sitting Ghana, local stange kashirin. Dani I sharp because Papangela thinking. Iyo maka papa sati bukatini vaseline. Proper tambanga zakaki and batama but you win. Makalei I sharp when nikombela yiti. Kushansiwa kangwasati yingwanuna swanyomis. Flop makale yingwe may end up with the queen. Hey, kwala ko dako ngwana man. Munhu ta ku byela ku e byala hi problem mara ka ndhakwini yi rhuketela na vomakhelwani i va pfuka nampundzu a nga hleketi problem. Okay, yeah, the hook is not too bad, you know. Mhaka yin'wana mi fanele ku yi tiva loko luza vavasati xichaveni ku nga tika. Phela vavasati va na vutlhari mastiva, so why loko kwatini i fanele i n'wi khila? A yi tshikeni violence, vula n'wina hi majens. N'wansati ni tekhe u nga n'wi faki xibakele, phela sweswo n'wi nyika stress, one day ta ku fela. Va ka mani ni kombela va report mhaka va na mali va nga mundzeli mahlonga. Swa ku breadwinner sweswo mi nga tirhi swona, government ko va nyika support. Moya muni, moya muni, moya muni, moya muni wu nga nghena. Okay. Keep the video short, you know. I'm assuming ku hala kun'wana ku hela inani chorus na outro. So yeah, Mzali B, shout out to you, my nigga. I'm a little skeptical a little. Loko ni pfula that track no ka ndimona ta fika vulavula swona nje. But you said it, my nigga. You said na mina leswi fantana swi loko na ta track GBV ne na mani ta ni leswi hi nga swi vula, especially kwala ka the breadwinner na ku vavasati ne va fane va stand up, va fane va teka the risk. Sometimes you gotta take nghena mitweni ku afforda yini mbilu lowu nga ku teni ndzhaku ka wena. I know it's a weird example, but I hope they understand it. So shout out to you Mzali B, shout out to Malume Kia, shout out to D-Way Gang. Let's keep pushing, guys. Keep sending me the music. One and show what to guy, man. What's the point of me sending music to this guy? Man, look, what do I care? The thing is, it's not only about my opinion. It's my opinion as a fan of Tsonga rap, because na mina yingisela music wa Tsonga rap, you see. Track leti mi dumesaka na neva hi na ti fans. So it's nice ku hi na ti fans na hina hi va na siku mi ta humesa music loyi nga ta ka hi nga complain loko u huma, you see. Another thing is exposure. Kona vanhu vo tala va vona ku video letiwani hambi ku vona vanhu va 50, vanhu va 50 va tele ne. Ka vanhu lava 50 a hi hinkwavo lava vonelaka just nje, van'wani vo vona nje ku lava ku vona ku ni swi endlise njhani na vo va lava ku endla the same thing. I kuma ku la discover track ya wena. You get what I'm saying? So you've gained a new fan just like that, you see. So let's na le ka Google, if kuna vanhu vo tala va swi tivi ku presence ya ka Google yi ta njhani. Ka Google ne loko vanhu va kha va ku mentiona ka ti-post ka Facebook yini ka YouTube, hela i tala ka Google. La Google yi taka ku yini information ya wena yi veka ku ndhawu yin'we leraro loko munhu a ku searcha ku vhe ku huma wena layani, you see. So loko i ri ka ti-magazine, ti kona ti-online magazine ne, mi nga chavi ku va hlamula, va hakeleni mali va ku va lava 200 ne, zama 200 va ku tsalela article ku loko munhu a ku searcha ka Google a hatla a ku kuma, you see. Send music to munhu un'wana na un'wana loyi a endlaku swa ti-review ne, send your songs ku a review track ya wena hambi vo yi work, as long as va kha va endla yini va ta tsala vito ra wena. Loko munhu a searcha ka Google ne, va nghena ka YouTube va tsala vito ra wena, i ta hatla yinana a tikuma. You get what I'm saying? So let's boost the online presence ya hina, guys, you see. So I ain't got nothing more to say. And that's what I was. It's your boy Lester Matthews. Thank you for watching, subscribing, liking, engaging with the page. Yeah, see you on the next episode. I'm on episode 16. Peace out.